Yukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Anyway, tari ayinari. Ningote ya mama. Kiuzu Nyabeta igasa. Abaisika ngalo jisika. Ningote ya mama. Kinki. Haya mmemekia. Nakibonote nene kamno yotagete kondwani. Iko kwa menyire Nairobi paka wasiriye network pi. Omuntu tobasa ko. Nabondo tinge style yote nene. Nagotebiga. Nabondo tinge style yote nene. Ninja bono taite korwani yago sembo sibi. Nagotebiga. Tobasa ko sona no bongo bwani. Ingo sona no bongo ase kikote na yendo taite ko sona no bongo bwani. Omuntu uri motebiga. Timbasa ko morora. Igondo mwati bakati bw'omuntu. Enyombe eri arokora arinde se. Na ko ri kinande na. Igonyorire. Inari ngana ryo mwari mbwati. Enda wasiri kugamba kugambera omuntu no kirone ringana ryo moiso. Kogenda na Nairobi taikora kuri jibu na gutagore nyumba. Kwenda uko. Kumenya gose na irane lakini nzi. Nake. Bien. Ngai ukurukuruga hiyo. Mara nikwenda kuchia sikita mwenye gari. Alafu nanya na ibiki mpikitenga. Note bakiamina nanchukua. Yuko ngai. Na akorre bintu kwale ngokora. Ndai ngeke maana sinje kama musani yo. Njema tinda kwa kende baido inaenda kuchia. Maika moinari. Nanya na ibiki mtu na. Ege ndongere kwa ngokora kwa ngai ndire. Ngona gutoma tumia maisa kwa ngai ndire. Tinda kwa ngai. Na akorra sigetari ndongere kwa ngokora. Kwa neke maene. Nyangara bintu mbiri go korugo. Ngokagerete. Njema na sina atikire. Bintu mbiri go fosi gugo. Bintu ko bira ngora. Nyangara. Yendra bono na kwa. Anyway. Asa ngenjoro musani ane. Tiyango pe. Bono nare kwa nakusimama. Aikire samu nzari na. Nare zinyanchama. Aganya kagina mumuragete. Mbate evidence iva. Mumuragi ndiye. Onchomba ne rengo chikoro kichi evidence yechi. Korango daro no ayem. Angora. Sirende. Tigere dibuna gari ndi.
kirna vale ngokwa bakurigira ni design getega onchombe round here ikamnya na evidence yembwate sinema eri saime ko kama onchombe kenenge yanandi kenenge choka lakini nyang'aro inyore nagotebi utige kuforce ebinto njikene ngiyo na force uranyora rende narora chibiche echo buna kwengochi yakari uranyona egente keng'oba enge kugamba nyang'aro tagwancho tigana nyanja ama kabisa njikene ngiyo na mokoleire bobe no inche nabarabate following my heart no inche nabarabate neine no momoroyo uranyota limang'ana ayuba inkogambira ayo ogwake ebicho chikwaro kionchomba nkiokora ebinto by force igobana yaikire pakaso kumotetea bakamotete juu nyang'ara nakuonyire maramange I thought you were my friend egento kende kionsingo kora you have to be on my back bo friend yo bumbo yase binto bunebyo nchengo gwa advice inde botambe utigana mang'ana amange nagoteti oyo gokana omonyore ogerende nanyorire paka namarire na maiso oyo korigine chinguruga paka amonyore winero yona singincho naikire komorora ingera na maega nyang'ara inchonya gokogenderera iga nche bosani bwago kurero iga buna tore ensaiga nche nesabira amagoko yani paka yaikera abo konte bigo to okora binto binga bunebi we osemerio mose nagote ibu no monto omonene bono nokora ebinto iga inche buno okora ebinto ebiga tindi mosani ogopi que o con aquel sin abono. Hello. Ningo. Jerusha. Na go blog tie namba ya onga ngaki. Na ikwaru sinende namba kwa. Na kiotagete. Na go tete ndete manga nao. Na kiokondi kibuna ngobona na gote ndeti manga nawo kinyata itipi jena tomerane ngayo no ndeka se doche tomerane likori likori elio usengiche mino kyairanganje tingo koletaka story nyingi tiniko chinataka sawa inju ayo gocha tomerane ndonyo ko onyo to bwati gendo kyamano mete sawa wewe ngore ga soli nechi taprangu kwaka sawa esto egento tusumbuanire tensa que tugiekeke keri pereke no amagana yo konte ya mambi amatagenda boniga nande okwenda koro kunkwenda uru kuya ibintu onyo konganjite abana bali ndundegerete bagende toko mai ndo bangora margo ngeke ba ko rete na mo tarante ega senda nyonge ke kende ke gakore to mutubune bakaliga no mata bana mariete mabamba bengi na babagete amabamba be ebintu nande mbuya kwake begaro ya na kibeka wono kose na gwate banda intindete bagantika kesona bagaja bagangunyo mukuma iga ega sakade ka bono na maje ke konya kongongote onto mini era ikara stenda igoro sasa banata boka aki gwati gale dia ko kupinya sa kanga kwanyo kanga gose ne bire rubone ga goikire chapter 6 yokorera chapter 1 wa kore yakabere ya gatatu kwanga kwagire kire kare
Aki igombe pesa nane kwanza igente kiagari na rengere iyatan. Igente na rengere ineke. Ayona. Igente na yoko kwa rengere nane kwa rengere nane kwa rengere. Bona rengere once. Igente na rengere iri. Ntote tunya ko waste time msa. Time wasted DC ngati waneka so. Never recovered kwa ma. Tekona goro rep songe. Is recover. Karai. Time requested is recover. Sawa. Kunyo runde stuare ko na ko genda. Njuboni ngene to kora niki. Ko ntengere raga ali to kona ali ntengere mbuli chianga. Karai. Nabo iri. Toite ngoye beti. Kisikiri nabo kiraje bo beki kiao. Ya to dai bone gatare ngoro. Kere to ko genda iga mbuli to genda. Time wasted is recover tare. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwaka uyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Naboko sanga nainto kediage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe guse o Kisii wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isatu isana nesato isana ibire ayem. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana neke wakiao kiwanchani unabone endagira chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu bigo kabere umwaka y'ukiri 2024 iyo kubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Nyabeta. Noro cha sabasani bali mbwata bonsipi anayo rumusani omubepi obwate tabiembe nago tebiri rero ya Naboko ngeuka hiyo. Ayo kwanyisanire. Malikia. Oh, konya gora jitu kiga. Ro chivo na mambi ora asbinya bindo me go sago chano atu.
Kumbe abantu bari bagukibaenda barara mu mugaso isiko yani Ndio kosekera ubuntu. wa kibono subairite ensai Business yawe nyama. igo bono ento korae bono ngange beseli koro ngokorire kasi Ino mubwate byo. omosi olie namo buteshwa be Nisiyo. wa omosi olie namo buta tango ntoyo nerega ngebesega ngokorire kasi so fantastic akishua ibone mi Sini chawo konye. Wone miengi na korre bonyo ne chata ta kini go te wono me. Echa squeeze ta te ka kombe mbibi ti wono. Nini wa ti wono ni kama buko. Mbe wa nkonye na kwa te kende ba te. Toro chuma mimi na beka kwa. Na emie kama na kwa nye bigire ga. Digera be bending nge besa. Arafu ka si yao. Nchenya kora to kumia. Ego koranye ba koranye. No serious. Wa hata ka kinde serious. Onga ina rende gachi. Iba na kongo kwa. Ai koranye ba. Sawa. Ya. Na moire mire iga. Ndikora anchara lero. Aye. Yingi. Tenena abuba na ngemie yani. Ngemie. Nkorucio omonto bono gakina nsuna nkorota ande bono ng'ai arwire omoisikorera akonde ngamo blog anyway rero mbono kare koboga data masakara na gwake nasaga pero kwa bugiti nakorete kare rero natete gutwara gasi nyinge bende we mete ebyo ngozi bonaye moko kabona motete aya maite korona ari tere ikiga sine na bwate na ro kora online no nero ya ndari digo bono ngakinga tete ni aya ni gosine michando getaya ngakeire simi nabwente kwa ninja intete nyaro aronde agent call tete ngende manyinki imichando mangana na mango mai ndiwo mete kero monta tanya ukuriye hosto kireka ukurika gotenga bwate agent genda bwende kogote agently na wakoranga ni michando chinza chini digo no da soka sai umeta asena aro to kwenda mbona yo to chikarumu ona gisi ngumeti na ande ngaki tindi kobera mono ndete ngenda ngwekera tete ngira ni sibiti twende taira bado ikwende story yago nere important sana ndwali kora kore story igende kirene tuma njerare chideka tindi kwira na 30 minutes tindi kwira na 30 ni jaira tali arengochi arari nzaiga tunguika morore ngwekera tete anya tali gonje motu monje kesibiti to shuri kire bintu bya maana lakini njero kwana koragana na tali kintu kya maana mono ndwali kora shugulikira shughuli ya nende tuma ono juanga kera nenda kuinsist tumera nenere yangende ngwekera tete ngirane chidaika already okay ni sawa lende ona sasa ulikuwa insistiria yenda and then ochebu wangu tindi kopera mo tindi kopera ngoso kande na inche ndio bijura jote maya tindi kopera mo ne chideka nkuike kana kuonchoka na joro chai akumandika siki ndenge anze kirego korusika bona ebi okay tiganya ko kori gasi yebone resika ayege ogende okore bwango nde noche twende korora ishuguli ile twara halafu natete ote inyatichi mwenye kitali uri gorotari kuibe aenderero akore kwire au yamario gari aye na ndeta era achake ko korete chide uri tajete konyora mario gari mwenye kitali utaigurete igoro ninje nae bete nandi ninje dimote inga tari kuigora era arongo igora na bakwanda kore kwire ndayo sawa okore bwangu lende to nikobera data nane kobera
Ngai kwanza nyamuzi ya. Oya mbogo tengo teyenge ndo kombora mangana nyamuzi. Ono njo wonte, wona kero naboli bo mbara ngerese ya igere ngana. Nyamuzi msoba agenda. Agenda gakurira tebe kwa museke. Gabona squeeze nje ngo sali kero muntu nyato toromera na pi na masali. Nagia mapenzi abaire te sofa lakini. Na ko boli nyamuzi nga yaga na nsoba agenda. Ingi achikoi. Ose no mwana achikoi. Omwana. Enjendo kwani. Ochi boyo mwana. Kono ngira tari kontebeli ni. Aya okorra. Arengererio mwana oyo tete imuko gende. Ya bantu mbali ko bintu mbiri ko korugo bona muna ayo muyo munyaruka. Ngware kumwara nyane ri kuneni Yesu kumanda. Omwana achikoita ikoirana. Tinda akana. Igwanda mako kama zenje gente ketanga nitangereza tiko sengo sokali ngagende. Twarengenere biyorengererio omwana oyo na gusanga tago tete omwana na rwari. Inyorete omwana na rwari lakini bona. Nyorere ndo soko genda mbuya. Eto kumusabara ikabuya bona abo asagenda arumba mwanchere. Onye ba musere tingi batamwanzira iso omwana kare moyo. Osena kyako erase nje. Ngiaji osingia ko erase irachi kokora. Kuyo mwana oseko chiko kwana chino. Kuyo mwana tanu mwana guchukua. Ono maito mwana na boyo. Ngente ketanga ninje bayiboli bali mbama iki. Ono kose igabucha yo mwana akini ko seri mwa mentiro mwana ukabere twende tugakona. Mbiri ko rugo. Mbiri ko rugo pia bona gwatanta ni na ndocho ono komosiri. Mchenje omwana. Ayo mwana. Ononya kwa maitengo ndarenge. Na kioro mwana na ndo toche tionte byaya. Kose mbona kwa mbozi nako tinga te. Kwani naro ko chapaka shora ngate ko sincha ko kuranya musi ochi. Lakini ngente kineke. Round yande kromo geni ali mino akosoka ko geni. Na rumo gwekana terras mabe mogeni na rumo gwekana. Kromo geni ali nkaya ino ko sachire mino ko kwane kera akosoka kurunga ko enda nere buya. Ono mbara ni omuntu ogereta araiga ninje naye. Nyabeta. Malikia. Konya okora jitukiga. Toro chibona mambi ora asibinya ebinto mayo sagocha natu. Na go blog tie namba ya ngaki. Ngai kwaru sinende namba kwake. Na ko bori nyamuzi nga yaga na nsoba age. Ngia chikoi. Ose no mwana chikoi. Tene na abuba na ngemie yane. Ngemie. Omuntu ogereta araiga ninje naye. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na
bugwakana ng'ora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux Building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko ba Krisimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo dukwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma tatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Nyabeta nayo ukwana ni mama yetu bia tulo tino mwana mumromi ani tuikorana ni woyani anakuchiti Nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ne magoro bengia na endo manchi omulgeri atokumirana asemesa ya mangana magia elinde ngomanye na yabereka gokorekana kura chingongo chensi inyichense asense mochi chemitandao asense mo ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense meria YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bakatanya gwetera www.ndizitv.net ireterane Frida Kerubo nalio kaneke mna chibi channel yogiri gwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mukeira sinse mo chibi orkelio niko tokobwatanere Joshua Autato skatonyegera kwira nanda segekege kiribosio elinde ngumanya mange asenchira yobikirano.
Mwanchi umurigereria ngo kwarigani bene irinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono iga goika omwelio amayaye birebiga nigo tukechaka korase county ya Kisii ane mono ase bunge ya South Mugrango asingo kumanyuna abamenye bensemeyo ane korase nsemo ya Orenjo nigo babere bagweso kebene nabo igokobolia mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati gosaba okwabera gocha asomo bunge Silvana Sosoro nabo igokomwa amaskani eliokora emirimo yaye ani gagocha magaye chiburaburu gwatika ase bunge ya South Mugrango chingaki omugavana Arati abetega gukirana sinsemecho eliko bwatoka chibasari kurende nigo boigo aboririe abaraya bubabere kweneke bunango twarabale okoigwana nabo igokoreta omurembe asorogongorwa Gusii Marikito Julie Kerubo na mange. Watakana ne buraburu yaberege kwena kiwa asensemo ya Gusii ananegati omugavana Kisii Simbarati no mubunga South Mugrango Silvano Sosoro boigone segi abete chinsemo chenya kembene nababasi gokoro okorobekana komomochi Osoro nigori tukoria rero abagirango korubo itangara ward bachamo no gosaba maskani go chesomora yobo Asamaria tancha tono nyarigo kurwa ikoro asesegi yabete nyakembene segi yabete nyakembene nona arenge abantu baminto omochumbo ito soro tabwate magoso nona masini esegi yansa wetera na ba MCA no barete segi akera ba MCA wansa koruchi pasari bakaruchi pasari enus bagansa kobeka sublocation etarengo Boigo nigo abamenyabu basaba korokigwa asaba basi batindege tosoro asaba rabu bamoroche kare moyo na magori nyando na ende machage foma MCA oboikanga oto akire gaiga una bantu baboikanga kwaro rumo chumbo ito Silvano Sosoro chibugu ya Kenya oyongeri gu nabantu bande kurugaiga nyomba gito magusi bakumuira ngabati kumutinde kangu kule bati azibagatinde gete ntora manye kwa ragaiga noso bosoro tole ntora rosanduku kwa tumubero yo gotinde kwa omugo disanduku nyano mukungu nyano musaka nerabo ko disanduku aito mwana yabo ko disanduku abo ko disanduku aitero manya nakoreki abo ko yara tabwati ke bodi no mumachoge taikura yaye twakoteki twabwate ntwe nindu twankwango sora amagoso akitali bali amachaba agaruye bango sabana ababasi ebango sabana ki aba mutauka nyonsora abantu babugirango mate nsora amagoso yakateki abwate ati nigo batebire kuburwa amaskani anene ekerba kumura mumurayobo uyubaroche orabakonye asaba mwete chikura asabono batetu mugabana kubasaba kwabera nabarayabo babere gochamo eri koreta umurembe oro mina mumurojega omugabana tureto sike Osoro omosike maragata nande yangote no mugabana koranje etekeroje osaba abagiranga mabera sengenjo kwaboro kya madara wesinga kire ntambi Simba tigasiko Osoro no Osoro na rasike Simba keba isaransi dega babora ninga ngitoko ire romo Gusii munabono bwangoiga igotogo tikomerana n'abantu basimba nabo Osoro twarora namuna ababisa ekitobwana tewe kikeri kagende ebine kimuma kigendrete kara abantu tokonya kubwata na chisatu gotobwana tekobora ninga Osoro nkiarentire tote abangaso yo minto omugabana Simba yo bakunya kurwana nere kerago jaga gwachire kobeka abantu se no bazinga no mubazi nantu mate nga no mugabana Gusii nabugirangera yamo yabo ya Gusii asekwale go jaga nyakembe notoko gosabanga andonsia karororo tuara mazikani nga kugokia sena kabaka mwana na kara kutigaga sikwe abamenyabu nigo boigo bamwegereire Osoro kobumura yomuya asa magendera mange akorire chinsemechu motumbo ito tokoreira amaya aseji sukuru aseji para nje nigondoche nga abantu nigo babugenete omorembe banyora babuatana batoretera omorembe ripoteri geta Ndizi TV ninche Julie Kerubo
Abarai akora serikali enene nabaige serikali county nabaiga bagwatani korwa ase kiombe gianat litkolia reroni go baba gokora omoyego munene bogochengera o kogendanga kumo director ime county ya Kisii oyobereka gotenenera public civic education asabeire asobokoreri emiaka 35 okwana negitaseni kya Ndizi TV nigo baba kwerera obokoreri bwaye chingaki alenge omorokia oikakoba omogachi sensemo ya Gusii mwalimu sako nabaigogoswa ase county nabaigokoba omo director niko bamoganeria amaya chingaki arabenka nabaigokumobolia kosi kobasira chingaki chonsi barabe bakogania obokonyi molkito daipona sanya na mange Nigore ngomogoko munene asomujigane amate yo director we county ya Kisii James Geoffrey Obwocha ojuboigo ore omogachi omonene we kiombe kya Gusii mwalimu sako oyubano ore kogenda ka asomutimoko korwa asemiremo ya serikali nyasao ngera afyengia na kolere gasi miaka 38 years in civil service and I appreciate ikara there is something and there is a beginning and the end of the day. So I really appreciate the county government, I appreciate the teaching fraternity for being with me all these years to join this new life. Gusanga no mungno ya Susan Munyangi niganyara kwerera obokoreri bwo mugakoye asebono amwariganirika asenchira ya bene na korieira yo guchikumusira asekendara rangerigwe kubwato kobokonyi egasi yaye tiyarengera isi se tiyare komubera raisi kiagera mara mange kubwatira nichide position job director ange isato inya kiagera na bete ko igon obeiro okori gasi nene bakanare komorogera mabera tabugati chisa chiugotimoka akomunyoka anali ono kuminga yani taiyo once a leader always a leader ego mambi onyore ngono ono botureti bwajire ngomo gako totinenere gaiga nange giagera he has the wisdom, he has the knowledge, he has the all that it needs umurai gotwara ego this is a man of the people. I want to welcome home and I'm very ready for him como korera bidionsi pio mo na korero mugako ya mbaka na nego sabanya sai na rota ya disband barega over 20 years ngona kusabanya sai ngamumenta matuko nere gerara be no 40 years more. We shall be very grateful and thankful to God. Chinga kechoboigo abana baye nigo banyara gusanga obwa amate babeire nabwo ase banyara komotogia asokoba nomokia Vera bonareri nje umugati omwana ugatatu bwa James Omocha Geoffrey lero tole no mugoko sana isengencho iranireka nainde uritayire buya nainde twatwarira umuyega ole very beautiful nainde bono togote banga mbia mona sekero muntu to join today kero muntu yo contribute ko make event successful anenkoro kurena kwambuka Omocha ncheno mwana ukane kwa hii familia ya James letu bwato mugoko monene sana nyasaye bwanchire tatokorire gasikorwa gansete ko mwalimu mbaka boniga ambe rise up to the ranks mpaka wabeire director and treasurer and we are grateful as a family komumanya na experience the hard work. I think myself I can say Nimelan had a lot of hard work from him, so we're really grateful that he is our dad, that we know a great man. And Douglas Ongera Omocha omwana okabere and omumromo nena ase familia director una omumromo nene na feel ya kwamba na mange tu asomire korwa ase tata and again nene pitu asomire. It's about integrity. We stand tall in wherever the capacities to avail asenge of the values and the things that we to asomire korwa asare tata otone achiribuya uno korukutwa galenga bake kuna twakinire otorerire buya. He has been there mpaka Sundays etwa wate Rumba Sundays no konyora renka tokonya gusibich uniform buna tokonya ku twamoroseliri toke. He loves Ndizi very much, so twalire relationship nerengia ginko reporteri ya Ndizi TV korwa ase kinyorukia Nyamagoma kegotoke wodi ya Bugisero mebunge ya Kitutu Chache South elitalia Nedipon asanya
Tinga ketio boigoni go aborokiwa baba gotogia obokoreri bwaye James Obocha chingaki abeire asimirimo kolende ni go bagania abarai barabe bagosoa asibikoroto byaye kweneke bunankwe gabare chimbwa chaye elinda kwenekia obokoreri obya anemono asense moye sako ya Gusii mwalimu tukamubeka tukamuchore director kurwa Simarani akagenda akachorwa akaba treasury ya Gusii mwalimu sako Omocha no mungwana omuntu mungwana nando kolire mirimo miya sana ase chironi igare tayare kokoa muno otagete elindo gende we develop Omocha rero munda tuachire second kiaye abantu bachire abange kuruchinse mo chonse Marieta ngoro William mijia kanyamoti gondo mo head teacher in the primary school omo delegate Gusii mwalimu sako ngo represent bokeka aigalero etuaje function aso mwalimu James Omocha alekolitaya and the ceremony has been very colorful. One, Mr. Omocha no montole very popular kurusobo sombogo abantu bajire in their numbers. No mwalimu Lawrence kichana matara yongo somi school ya Isanta ndo mo deputy head teacher itukuliero lya ngili tukulio mogoko mono asengenye tumeshuhudia celebration ya mwalimu Omocha who has done a lot in this country. They were very supportive to me. Kiagera ekara ngi mwalimu alia agatokonya loan kikara tukakora magenderero golende ngomugelia maya ekara ko enanka na tired I know is retired but is not tired is going to be very supportive to the community. Mwalimu ekara retired gosatara retire anjito konya abana sana bataka anyoro mwana okolera matemo lisiko traende skuru igale gokonya anyoro mongino goteire nyombo muboraka igale kumwagachire nyomba. Mwalimu James Omocha has been very helpful. I as a person onkonyire asokonyorero mwana libaga mwalimu sako aso mwana agendete gukora internship orenge university. Runenchire moyo gusira nabo igogo Kenya ebirengo byobochenu nige serikali ye county ya Kisii ritkolia rero yabage kubwatoka amaliogo gochya ase chinyagitali che serikali okwana omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigane kebuna chinyagitali emyeyemo 50 nomo neyemo nigo chirabe chikwenyorera amaliogo asiboigo abagakurwa egekure getindi gochya asonde bwensi orabe kagotokekana agakuiba amaliogayo Mulikito Mildred Momanyi nabakagwikira na chinsemecho naboigo gutwariganiria oroboti rokubwatia. Serikali ye kaunti ya Kisii nigo yabwatukire amaliogo aisaine milioni 55 nemo emambia lero uchiase chinyagitali chonsi emye ya mona 50 no mone yemo imeye kaunti ya Kisii asebono omugavana Simba Arati aene kiabuna amaliogo nigo akobaga kubwato kwakira emetenye 3 kulende amalioga yo abaga koibwa chingaki aikire ase chinyagitali aso mugavana abekatene nibuna chinyagitali cha level 1 goika 3 nigo chirachie koena na amalioga yubosa kulende level 4 amona level 5 abantomba kanere amalioga yo asenonya na boigo anekenga amalioga yo na chigotwara obwasyoku asenonya na boigo aganiri chinyagitali chichigwetenenera. Hii inapeana madawa ya milioni 56 karibu milioni 57 ambayo yataenda katika hospitali. Hospitali level 1, unit dispensaries level 2, level 3. Mtu alipi. Unaenda, unaandikiwa dawa, unapewa. Level 4 and level 5 lazima ulipe. Na nimesema kwamba wale ambao wanahusika hapa, ambao ni madaktari, sub-county admin, chief officers na CCMs, wote watahusika katika mambo ya kulinda dawa zime. It's expected that all commodities one received must be entered into the stock control card and redistribution to service delivery points using Ministry of Health Commodity Management guidelines. Movement of drugs from store to pharmacies and from pharmacies to patient must be properly documented. Now that we are giving out these drugs, around here, especially level 4 and level 5, lazima you must sustain yourself. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapewa dawa ya milioni 5, then
the subsequent month ama quarter hatuna hata shilingi kidogo kwa facility yako. Nigo omugavana arwa okuraga ogotindi uchiase ondebwensi orabwatanirwa nebikora byoboibi bwa Mariogo ase chinyagitari asate babuna ondebwensi oratokega koiba naimukeriwe egetambokero egetindi korengana nelichiko Mariogo mu kwera ansandonsi bingwe kana Mariogo tabariki kaiyo Mariogo nkwena nande baada ya kilimiti nyekatu abayibi nawe ichoire lakini around ya nabikira abantu bandu bawo tokonya kulinda Mariogo awubale sub-county admins kwanza SMHs na wale kaiba Rwanda sub-county admins, ward admins, CCs and chief officers. Any staff who will be caught involving himself or herself in this kind of practice, some action will be taken against him or her, including prosecution. Sechinga kecho nigo omugavana aenekebuna nacho okora amaunchererio sechinyagitari chonsi asabanyagitari abanene barachikonganyigwa gutya sechinyagitari chinde unenchera ya moyo gokinya ebirengo byobochenu sechinyagitari echo. Ndafanya mabadiliko makubwa katika hospitali zetu zote. Na wewe kama daktari SMH kama umebadilishwa tafadhali hakikisha your record is straight. Dawa ambao umereceive ukiachia yule mwingine na wewe kama utapewa yule mwingine unapewa kisha dawa umepewa ni ile report iko. Kwa hivyo tutakuwa na mabadiliko makubwa katika hospitali zetu. Ninyi ambao ni sub-county admin, tuko na ward admin, tafadhali hakikisha mmeketi chini, mmelinda dawa hizi na services zimetolewa. Ulipotalia egetaseni kia Ndizi TV, iletaliane Mildred Momanyi. Mateyemo kurwa ase kinyorogia kiwanda kike kutoka ime sub-county ya Masava North ime county ya Nyamira nigo bagendete kurira oboene bumwana obo we miaka 5 nomo yo basoma ase grade 1 oyo bakagotachirwanse no muntu tamanyikaini goikira bonaiga asibabulya serikali ya county ya Nyamira kwimukia egetambukero nabo igokwango ya obotuki korengana na barabo nigo baganire obulendi bwekerengo keigoro mono kwenikigwa ase chinsemecho asibane kibuna Amariogo yogotinda nigabereka gosalia abasae ekyo keirere bikoro bunebyo bakorekana ase binyoro muri kito polikepo kara no robotoro korengana amona bwibuli bumwana yoiga nigo bakorera iki kyamonyoretu ase gotebekana omwana yoga omrana tamu n'umuntu kinga kya cyetoro cena komokorere kebekyo na yaye twarengero cyari egetacho twanyora umuntu umusacha obwato ngure kebuyu ochaka kontebinga nayo gosarie emete yane ekebuyu keriangura bwo omwana olionde okonya kubucha roche njombwato okoboko imetera ange na roche ongira guchiari emeteme ongikaransi ondusie yange elienke kera ndusie yange elienke ondali masogota umanya kontebi ebisie egesiba ekikia obegete etuba amaiso nainde timbasa gukonyora kugukura ngo kongenta ngo butorane ngo teguchiroje bono gukira nje manyete ikingo gokorera abaibuli abaiga abamate n'abanyakenyero nigo bagendrete goichanira engane yigegento bakoyebwatania amono butumeki bwa Mariogo yogotindia tukamotebi yaya nakibono kuwa gwateba ngana gunse bono naringichete komuboringana ki mami ntebi buya umuntu oyo gwateba ngoko minyokinganerwe ngoko gotenga nayo gosarie emete yaye nagoita yaya mami tanyiteti bono nkaimukia atua kumubulirioka mami ntebi nagokorera chitabi chimbe mwana we nalia itabi tagote mami nankorera lakini bono niliankani timbasa goteba kera umwana uyone bono kera acha kundangeri tuguchikurigereria umwana tukanyora umwana yakene nakoreire gekone tutanyakorora nigo bono bagikire ngane yigase baganire serikali kwene kibunango bekero bulendi bwese ne guchasaba na inchi asebe go baganiri obwene bwabo kwene kigwa
abagambi besaburukese nito ya kiwanda esaburukese nito ya Kenya niona nyakabaringo baboli munyaka moko wa monainto tubwatira naintwa mutubwatisi ase usarama kinyako tukolenda abana baito bonse netabanga no yone bieka na bonse nabaro nyako bonyora usarami isaini bono bwoba bwasoire akimwalinge kwanja motokonya nekiagera bono yabeire ng'a abamura babeire ng'a nkobe yabali ilo kachindo chelti amakoli mbali gosuka kurwa bono motokonye twabeire no bwoba nonye nabo bakogenda tisukuru emambi bono ngotwara tuli obwoba etogocha kunya kubuka twanya kubakoba nainde twenda maroba nainde twabawi bono serikali mwali gwanja motokonye one togosaba serikali yaito gakiabe macha singinjoro chega stogochibona nitu twatwarira obwoba ntogotuma abana baita bebigori ebyebike abamura nabo baichire bakora ebintu bitagwenete bakonchinya sore nonye no mugambi ito naro bona baganeri atuma abantu nyumba kumi erinde banyare gokonya bakonya abana baito abakena baratware babe free edina lituranya kubatuma kuchiro che batokonya mnantu na baibori kuripoti gitaseni kya uwanjete kya Ndizi TV kurasi nseme chiga chi county ya Nyamira enchegonkuru kwa Polycarp okara Magega y'omugavana be county ya Kisii Paul Simbarati koralia bene koliko kwa borokia ba ACD nabo igogoso asomorobilio o permanent ni golit kolia lero abagakora omorobilio boko baligani bene ase ogoso asomorobilio iyo okwana asegetiye chigosori kya Gusii Stadium nigo enekimna eyone nchere yamo yogokinya ebirengo byekisemi me county ya Kisii asoko enekia obokoleri obuya asa matukabusyo muri kitonde mo Steven norobotiro Magega yogotwara obokoreri bwetanetie miaka 10 aseseye konde menyekaine bunachi contract rero nigabali muchimisano na 2 na 14 bebirasi bya abana bake bya ECDE benyorera marube yogo chake mere mankyo asa machiko a permanent amona konyora pension asomo yego yora uno mugavana Paul Simbarati nigarara buno moroberio mutambe bogotware bodi yobokoreri bwa Kisii ngati ebigocha bya ireire okori kwa bene kwa balimu abwo gutebana asegeka lakini sai akaanguka chini na leo tena congratulations ikera majority tax permanent and pensionable president na Mungu anameleta Your Excellency, these teachers have been in prison for the last 10 years. And today, they are walking into freedom. Because we are going to give them something that is going to make them very happy. Magega yokwene kiwa kwa bobene ninge kerengo kiangeria bakonyorera nyare gukina kurwa chisiringi chiri bwi 12 babeire bakonyora goika chiri bwe 20 na isano nemo asoyo bwo konyora gwainse ase babori gukobwatira ne serikali ye county ase Montreal ya ndonsi ararenge sector yabo ya ECDE au kuwa permanent and pension sasa ya permanent and pension na sasa wewe lazima ni transfer Mstari kwa mkakaa kwa kunaamka. Sasa tuongeze ile pesa. Kwa hiyo mambo ya watu wanakuwa na shida. Sasa sio moja ya step. Tuongeze ile pesa nzuri. Kwa hiyo ni transfer. But again the board with my team lazima you consider so many things. Kwa kutumia kwa mbalimbali mtaji lakini ndio wakati wanabaza wengine
ase ntundende umugavana Simba arati nigairera buna ebirasi emiyemo 25 bya ECDE mbero sirime echi ward inse serikali ye county. I'll show you Ndizi kama unataka kuona, lakini as long as you bear the cost of moving around because you are there and you don't do it. Kwa hivyo ndiko prepare kuonyesha. Lakini magenge six classes one word. You go to Montino 4, already those are there. There are so many. Relax. Magega yokonyora marubabo nigo barachake gasi yabo ase baratwara maegerio bene ensemo ya ATC omutienyo kabere. Koripoteria Ndizi TV korwa Gusii Stadium eliatariane Ndemo Steven. Omukonyi bw'omugavana ime county ya Nyamira James Gesami nigo litkolia rero abagakora omurobire bw'okubwatuka chineti gocha chinsemo ime county yo nenchereyemo yogotanga kwambukira kuburire bwa malaria okwana ime wodi ya Nyamaya nigabule bamenyi be county ya Nyamira kwene kebunango tumika bale chineti ekyo oboronge naboigo kubwatia amachiko chinga kechyo boigo nigaene kebuna serikali ya county ya Nyamira nigegendete kwirubiria bwikiranu asogo chikobwatoka amaliogo gocha ase chinyagitari che serikali imeye county yo Morikito Okara Polycarp na Robotiru Nime ya wadi ya Igaya Nyamaya iyo gotoka ime ya West Mogrange county ya Igaya Nyamira asumugando munene unyarakoba gogwikirana hari tukiriga rya rero elio koba kirolyo gochakirwa bene gokubwatokwa na boigo kwena no gwechineti gochaza chinyumba ejo chetane tichiribu emia ya mona 52 unenchira ya mojo gokora omuchando buburire bwa malaria moyego yonyarakoba gokora wa muno mokonyi bo mugavana bwe county ya Igaya Nyamira Moske Jameson ndicho Gesami nigo boigo abaraibande kurwase serikali nene babwatani bobo chenu na boigo na baraibande kurwase county baikirana abwa sobomo bagendera ko bagosege tabana inchi kuchinyara ko bagutumeka chineti echibuya bunenchire yamo yogotanga chinkurumba eloko kyani borire bwesoseremeye county yiga ya Nyamira. So we have registered quite a number of households, about 170,000. We shall provide nets from today for the next 5 days. We hope that in fact you will go to where you are going to collect your net, upate your net. Na iko watu wengi wamesema these nets are not for chicken as chicken mess. These nets are there to be used. You sleep under the mosquito net, particularly children and pregnant mothers, so that we reduce this menace of malaria. Urero bwa nene mono wagendera ko babogwaka imechi nsamo chiria cha Nyamira South Nyamira North amone chinsamo chiri cha Manga nigo habo bisababo chinu babuli ya bananchi kunyara ko baba kwene kibunango bwate baramachiko nabo igo gutumika chineti echo bwe kiranu. Na hata mimi kama deputy county commissioner niliregister, nimepata ujumbe na tayari nimechukua nets zangu. So tunawasihi mkipata neti tafadhali utumie vizuri ili watu wetu wote tuangamize malaria kati yetu. Abagambi boigo baikirana sayo niko bagendera ko bagosege tabana inchi gutumika chineti echo bunachiboneta gutumikwa ili gutange mebaso kanende koleto kubwatekana mono butumikyo bobe we chineti echo. Oyo yesungete ayesunge buya takobeka ichitaye chieto to gutumika chintambang ekaruchi abwatiro mono chikogera chinyumba chiaya gusaba na bayera nyumba. Gona boto gwana ta korenda so kobeka etaya yaberare neti eri ekarne nairo ne kobwato modro. Basi abande bali bakoira chikero kende cyaba chinyingake mbaho sawe chwali babekere chingoko na chibakorenda njiba sokoli chige kabichi bagacha na ndejo gutumeke ngakiende bose bakonye bali batanyora linde malaria kane.
omokonyi bwa omogavana kurase kaunti ya Igabo igo nigagendera ko bagakurira abananchi eiranga mbachikonyara ko babagwikiraniwa amagendero igati yabo kubwatuko kwa mulio gochasinya gitari abunenchire ya moyo gokine birengo byabachenu imeye county. We are determined as a government to make sure that we approach health services kwa njia ya treatment, na tutaangalia kabisa tuone kwamba madawa yanapatikana kwa our health facilities. We are also making sure that the health promoters, we encourage them wafanye maneno ya health education, waambie nyinyi vile ya kukaa na kutibu magonjwa kidogo kidogo, so that we are healthy enough to do our work. Vigingo ripoti rigetasine kigabwanchete kya Ndizi TV kurwase kaunti ya Igaya Nyamira enchegonguru kwa Polycarp Okara. Oyo koligia ekirogo kyobo MCA imeye wodi ya Nyamaiya omoske Richard Mutanya ningabereka weso kya bene nabo igo kubolia serikali enene koralia bene abo bisaba IEBC elinde kwene kebuna obocholi ngokolekana bole ase chinsemo okwana nigo abagakoli eira gochegokorera amagendera abamenyi bensemeyo ase ane kebuna nachigosira omurobere w'ekisemi gosira abasubati nabo igo kwene kya obwagachi bw'echingencho nigabolire abamenyi be wodi yo weso kya sobonge nabo igo komochora nakoba omurayobo elinde kwene kya obokoleri obya ase chinsemecho. Asamari tango rukona Richard Munyanja chwanande muchokoro mirambo ninde nina sekero Kenya Maya Ward asenge enjoy binde binge ebyanyarekire twaroroborage gwasebore tutete okonya abantu baito nyoembone go tumie asenge enjoy ibisira be in place porque se toboro murai tojo mwagango erogochi Nyamaya to iranne maiga tutagete ibise be in place ene tonyare okonyeka erinda maendera nyare kwikira abananchi kiara abantu banyamaya ngomia bale nabona abana bayede skuru twangangania soko nyagwera abana skuru akinto endeta komia ebintu nebinge bwenda ko Nyamaya itondiro yaka iwekanira sechi abari ndobwate getige to Nyamaya kanne sana bona yekira ido ngeyo kana gento kende gyonsi ngeyo ko kana sayo bona yote turwana na gito kwirani image ya Nyamaya one tokonya abana baito bende skuru egya kabere chipara cheito njire chimbe aba tonya goroseria abangina chipara ende banya wiki chinyanya chabo namagena abase chiro chinga chitakere egendo kende ne chindoche nabona yanto ende go chindoche asa abantu bakunywa manje abantu ite bakunywa manje korunse una chombe batakere baraserwe bitacho ende banya kunywa manje ayara masafi egendo kende nabana youth nabangina kwarole lero waribifu imekuwa mingi ase ngenjonga abana youth mbabwa bindo baokora tonya ko na kitowe mbawa abangina nabana youth enitonyore community ere bisi chinga kichonsi asama gendrama yabere bobe kera iga matukabe atatona korumaega omugambe ito governor Nyaribo naronyi chipara kera chi ward lakini gayo twaje Nyamaiya ndoroje dipare ndonse eye koroka na sengenjo tabwatie omurai chinga kiechira gitare tuchipara namagendro gatakere kere ward alito kine twenzi Kenya na Nyamira kinamo asobwamo egina gitwera nemega ndobwati pala abana kwenda chipasa le skuru nduranyora abana abande sikobale unanyasaro moya nangonyete nanyota abana kianda na baire skuru basome no musigo monene kero mondo tari obisi unabona ko rusibe somo huko kwera abana skuru wero musigo monene nage lakini naboto okora soko nyajinga kechi erinde tonyore ibisebe kwin place so bisokonya abo bisa korwa ase wizara ya wachenu ime county ya Nyamira nigo basokire bene nabo igo kwene kya guchikoenia emebere yaberere asingindu asege kabono etamanyiri abanyene osangana baliki bamangana nigo bane kibna nigo goichirana kwa bere go kwene kigwa asingindu iyo asibane kibna nigo barachikonyora oguchika korwa asike gambero elinde konyora libaga liyo kwenia emebere iyo. Na tukijaribu kuangalia tuko na capacity hiyo mochari yetu iko na capacity ya 24 people lakini sasa hii tuko na zaidi ya watu 24. So hiyo imeleta congestion kwa mochari. Pia imeleta
unpleasant smell. Sasa tuna proceed kwenda kotini kuchukua court order ndio tupeleke hiyo mili to the nearest public cemetery. Hapo hospitali kuna mili imekuja, ingine ilikuja kama imeoza na hawezi tambulika. Hata ile process ya kuchukua fingerprints ilikuwa challenge because ilikuwa imeoza. For now hiyo mili mingine imekuwa hata skeletons ambayo hawezi chua. So that's why, because imecongest hospitali, that's why tunataka tuitoe kwa hospitali tuende tuitupe ama to dispose of in a public cemetery mahali itapumzika. Ababwatani be kiama gia PNU kubwatirana na barayikurase kiama gia ODM nigo litko lero bacengera obokoreri be kiama gia PNU inse y'emyaka 15 okwana omurayi bwabake ase bunge opio endanyi nigo abolia abange wesokya elinda kwaneke bunango tolia bale abakenya korwa ase gurubo eyubabere bakobekerwa anemono ase nsemo yogwakana ebango chinga kecho boigoni go bamucha oborayi bwe serikali ya Kenya Kwanza asibane kebuna nigo babire bagusinywa emirimo. Tumekuja ili tujiunge nanyi katika hii hafla ya kusherekea miaka 15 ya chama cha PNU na vile vile kuanzisha usajili wa wanachama kwa njia ya dijitali. PNU, as you all know, is a party with a rich history. For some of us who belong to ODM, we remember with nostalgia the coalition government that was formed between PNU and the ODM, between President Mwai Kibaki and Prime Minister Raila Amolo Odinga. That is one government in the post-multi-party Kenya that one can say left a mark. That is one government that for sure we can say moved this country from point A to point B. And therefore we are very proud to be associated with PNU. Especially today as you celebrate your 15 years of existence and as you launch your membership drive. Secondly, PNU as a member of the Azimio coalition is an integral part of our movement going forward. Kwa vile inchi wakati huu tunapoongea iko mahali mbaya sana, kwa sababu hawa jamaa wa Kenya Kwisha, hawa jamaa wa UDA wameshindwa na kazi. Kwa hivyo inchi nzima inayotegemea sisi wanaazimio, na ni lazima therefore tuanze safari leo, kwa sababu safari ya kesho huanza siku gani na siku njema huonekana saa ngapi? Habara ikuru asobomo bwa Kenya Kwanza nigo besokire bene nabo igo kwa okoboko eserikali asomorobeli obokwa gacha chinyumba chingia nabo igo chirigolire nse kigima okwana nigo bamuchire ekigambero asogotenenea omorobeli yo asibane kibene nige serikali ya Kenya Kwanza ebwatemero bilimia asaba Kenya animono asogokonya abasae elinde konyora emirimo. Sheria katika bunge, kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa Jamhuri. And I want to assure, because we are going to write a report on Thursday, next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Hii manyumba wanajenga ni ya Wakenya. Serikali ni ya Wakenya. Mahakama ni ya Wakenya. Wale walichagua William Ruto ni Wakenya. Sasa hii kasumba gani ambaye hata sielewi hii sheria, wale majaji wanasema huko ndani ni sheria aina gani? Mimi nimesoma wakili mpaka niko na ile ya juu. They should not wasikubali kurule in the public interest.
Abaibori korwa ase skuru ya Kaptumo nigo baba gwesokia bene na boigo korobekana kubatkana no bokoreri obobe bwe skuru iyo osanga nigo bamuchia oboteneneri bwe skuru iyo asugutabeka emeroberi emekirano animono asukwagacha ebirasi bya junior secondary school ase baerera ogoichana kwabo na boigo koboria ngai barabe bakoira abana babo. Education inasikia kitu gani? Inasikia kitu gani? Nini nasikia? Alitumwa hapa Baringo kufanya nini? Asikia kitu hii tangu juzi watu walisimama hapa. Walifanya mkutano karibu 45. Na yeye asikii kweli, mimi masikio iko masikio kweli hii mtu. Amka saa 11 asubuhi na mfunga huyu mtoto hapa, alafu namshika huyo wa grade 7 mkono na peleka mpaka Talai. Mimi napitia uchungu kwa sababu huyu anapikwa na baridi, ule anapikwa baridi na mimi pia napikwa na baridi. Nikifika nyumbani nimechoka, hata kuanza kazi ya siku ni chungu sana. Nimechoka sana. Sasa mimi nataka Ministry of Education Baringo County watuletee JSS Kaptumo. Mimi nimechoka na nimechoka ya ukweli, nimechoka. Walete hiyo dini kuja Kaptumo. Kwa nini hakuna JSS Kaptumo Primary School na tunapata vitabu? Na watoto wetu wamechukuliwa Talai. Hata saa tukiongea hapa 6 books ya English. Mbiyamano sana umwanchi umurigereria kwa bere gukubwatia amangana maya yechensa isato kwende gwikiraga abuno ngwikira omoelio wa amangana maya kwende gwira ndimbiyamano sana gocha ase Mama Brian Eunice Rogers uyoberega kubwatia emirobeliansi megeta seniki ya Ndizi TV nabo kwende gutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News asensemo ya YouTube na bakanda gutubwatia gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakotunya gwetera www.ndizitv.net magech kamera sokoni na ebichana begelio gire wikira sole asinchira ya bene na repetra mukira sinsemo chibioro kalire tobe tokubatanere Joshua Autaria na Frida Keruboto ara obo tukoborobia. Omwanchu muliriya bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira